Sekilas ini mirip gergaji mesin chainsaw, tapi tunggu dulu. Ini bukan buat potong kayu. Ini adalah chain drill genggam. Bagian depannya dilengkapi rantai baja khusus yang dirancang buat makan tanah dengan torsi tinggi. Lihat deh, beda sama ekskavator yang bikin lubang gede berantakan. Alat ini membuang tanah ke samping dalam satu garis lurus yang rapi banget. Jalurnya presisi. Mau gali sedalam apapun, lebarnya tetap konsisten. Nggak perlu nebak-nebak lagi. Ini game changer banget buat pasang kabel, pipa air, atau jalur irigasi. Kerja jadi lebih cepat, hemat tenaga, dan nggak buang waktu buat ngerapiin tanahnya lagi. Kontraktor atau petani wajib punya nih. Ada yang mau coba?